Razem z Kontra TV jesteśmy dziś w Teatrze 8 dnia i relacjonujemy dla Was 6. ofensywę teatralną Szwajcarię. Na całość nie boli. Tak naprawdę nic mi nie sprawia bólu. I właśnie to wkurwia wszystkich dookoła. Śmiać mi się chce. Mogę umrzeć teraz, jutro czy innego dnia. Więc wolno mi to wszystko. Jestem księżniczką niczego. Oui, à la base, c'est une histoire vraie, Léna existe. Alors évidemment que j'ai un petit peu romancé, fictionnalisé l'histoire, mais ce personnage existe, oui, oui. My też nie lubiliśmy szkoły. My jakoś w wieku 16 lat potrafiliśmy w miarę dobrze czytać i pisać i nie mów mi, że to przez to, że się rozeszliśmy z nią takie 100 lat. C'est la fille d'une amie et qui a eu beaucoup de problèmes donc avec sa fille, et c'est pour ça, c'est un petit peu aussi en honneur à ces parents-là que j'ai écrit cette pièce. Nie wierzę. Nie. Ja się nie znam na dzieciach. Ty nie możesz mnie tak zostawić. Przecież jesteś do cholery moją matką. No nie możesz mnie tak zostawić. Ce que j'ai voulu dire aussi, c'est que c'est possible aujourd'hui, en tout cas aux États-Unis, d'abandonner son enfant et de le donner en fait à la société. Alors qu'en Europe, c'est encore pas tellement, c'est très tabou et on connaît pas encore vraiment cette solution-là. Mais des parents qui sont à bout de l'éducation, qui savent plus quoi faire de leurs enfants, ont le droit aux États-Unis aujourd'hui de dire voilà, on sait plus quoi faire, donc c'est à l'État de s'en occuper. Nous, on a essayé une éducation, ça marche pas, voilà, on abandonne, on abdique. Pandemia. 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 Kiełbasa zabija, powtarzam. Kiełbasa zabija. Nowotwór wierzy w niewiedzę, powtarzam. Nowotwór wierzy w niewiedzę. Azbest sypia w murach, powtarzam. Azbest sypia w murach. Dobiegające nas ciepło jest wrogiem, powtarzam. Ciepło jest wrogiem, wirus jest jedynym drapieżcą, powtarzam. Wirus drapieżcą. Śpiewający ptak jest zabójcą, powtarzam. Ptak zabójcą. Je crois que c'est en 2007, dans toute l'Europe, il s'installe une psychose, c'est-à-dire tout le monde a peur que cette grippe des oiseaux se transmette à l'homme. Et moi j'ai lu dans un journal qu'un scientifique russe avait dit qu'il y aurait peut-être des milliards de morts. Et le journal avait repris, c'était quelques lignes, et un savant russe disait qu'il pourrait y avoir des milliards de morts. Kim jesteś? A dziecko? Mój syn. Dlaczego siedzisz pod moimi drzwiami? Chowam się przed deszczem. Mieszkasz w budynku. Zgubiłaś klucze? Przyszłaś do kogoś, kogo nie ma w domu. Szukałam odpowiedniego miejsca. Mój syn musi odpocząć. Na klatce schodowej nie było innego miejsca. Nie masz koca? Mury mieszkań dają ciepło. Moi j'arrive avec une pièce intitulée La Suppliante qui met en scène une suppliante, une femme qui arrive avec son bébé et qui supplie qu'on l'accueille, elle et son bébé. Złapie mnie za kostkę! Wyszarpie z kryjówki! Zaciągnij mnie do korytarza! Skulecie na podłodze lub już pod szafą! Tam czekać będą dwie kobiety. Ta, która życzy mi dobrze i która nic nie może zrobić. I ta, która chce mi zaszkodzić i która poczuje się wszechmogąca. A ja żałować będę, że jesteś martwy. Bo kobieta ta kłamać będzie w podły sposób. Powie, nie zabierajcie dziecka. Zostawcie je ze mną. Ona twierdzi, że jest jej, ale ja mówię wam,
Nieprawda. Elle va finir par être accueillie, mais ça va provoquer quelques problèmes dans l'endroit où elle est accueillie. En fait, quand je voyais aux informations tous les bateaux de migrants qui arrivaient, ceux qui ne coulaient pas, j'étais un peu désemparé.